Jak było do przewidzenia, tam oczywiście był skręt, w który nie da się złamać, bo kontener za długi jest. Więc mam problem. Nawigacja pokazuje, że tam jest akurat ten adres rozładunku, no i to faktycznie gdzieś tam w polu będzie jakaś, kurde, stacja przepompownia wody, ale... No nie da się tam, kurde, skręcić. Próbowałem cofnąć, bo tam skrzyżowanie takie Wix jest, ale za ciasno. Więc liczmy na łód szczęścia, że jakoś uda mi się tymi dróżkami to owinąć. No dobra, to punkt docelowy to byłby ten wiatrak i te światełka, które tu świecą. O, to tam. I weźcie, powiedzcie mi, kurde, kto wysyła takie wielkie auto w takie miejsce? Ja musiałem objechać 3 km tymi dróżkami tutaj, bo nie mogłem się złamać. W prawo nie mogłem skręcić. Dojechałem. To fajna taka droga, taka, można by powiedzieć, bardzo spokojna i lokalna, nieuczęszczana. No, sam wjazd już tutaj to, kurde, część trawy zgarnąłem z pobocza, ale most przyblokowałem i rura do przodu. Jakoś poszło. Weź, powiedz mi, kto zamawia tak duże auto do takiego miejsca? Przecież to powinien krótki silos albo solówka tu przywozić. Jakoś dojechałem. Jakby nie patrzeć, to ostatni rozładunek w tym roku, to stwierdziłem, że nagram, nie? Mamy taki fajny plastikowy silosik, maksimum 1 bar i będzie się, podejrzewam, fajnie kurzyło, bo o, tutaj mamy wydech z niego, nie? Zaraz przy wężu to wszystko białe będzie. No ale dobra, grunt, że dojechałem jako tako. No, w pewnym momencie, powiem wam, już, kurde, ciepło mi się zrobiło, jak naczepa zaczęła lecieć w bok na ten, bo na trawkę wjechała, a to mokro. No nic, rozkładam i lecimy. I tak to by wyglądało. Silosik, wężyk 80, to kolano się często przydaje, bo zobaczcie, jakbym go nie użył, to kurczę, nie ten, na jeden wąż bym nie poleciał, a tak na jednym wężu sobie podpiąłem to. Beczka się do góry już podnosi się do góry, kończy się podnosić i zaczynamy. No, tak, zawsze boję się trochę w tych plastikowych silosach, że wiecie, że dekiel do góry wywali, ale jak mówią 1 bar, to chyba wiedzą, co mówią. Podkłady, jakieś niepodkłady, pogoda piękna. Widzicie, z tego wszystkiego zapomniałem powiedzieć, co sypiemy. A rozładunek to jest granulowany kamień wapienny. Tak więc no, podnosimy nie za wysoko, tak o. Do takiego poziomu wystarczy w zupełności. Ciśnienie, tak jak mówiłem, 1 bar i chodzi o to, żeby tutaj z tyłu nie było za dużo, żeby tak w miarę pusto było, żeby do tego poziomu mniej więcej produkt był, nie? Jak już do tego poziomu mamy, no to wtedy możemy zaczynać wysypywać powolutku. Pokażę wam jeszcze o co chodzi w ramie od laga, bo ona się trochę różni od tych normalnych, które są, bo inaczej ma sterowanie. Inaczej ma sterowanie tam zaworów i trochę kombinacji więcej jest, ale to chodźcie, pokażę wam. Chodźcie, pokażę wam o co chodzi. Tak, jeżeli chodzi o laga, no to włączenie pompy jest tutaj. To światełko, które się pali, to wiadomo, czerwony, zielony i awaryjny wyłącznik. To jest jasne, ale żeby w ogóle zaczęło podnosić, to trzeba otworzyć ten zawór pneumatyczny. To jest góra, to jest dół. I jeżeli chcecie opuszczać, no to tego dla odmiany trzeba wcisnąć. Tylko tak, jeżeli podnosicie, to jeszcze dodatkowo trzeba sprawdzić, czy ta dźwignia jest przełączona, wiecie? Bo jeżeli ona jest w takiej pozycji, no to jest zamknięta, jeżeli jest w takiej, to jest otwarta. To akurat jest na trytki robione, żeby było łatwiej, ale też dodatkowe sterowanie tutaj jest z tyłu, w tej puszce. To normalnie jest pilot, nie chcę się tego otwierać, ale jest pilot taki sam jak w Felbinderze. Jest pilot i wiecie, góra, dół i tyle. Musiałem sobie kapotkę dodatkową założyć, bo kurde leje co chwilę jakimś deszczykiem. No i dobra, i jeżeli chodzi o samo podnoszenie, no to tak jak mówię, to ten zawór musi być ustawiony w pozycji otwartej. Wtedy strzałeczka do góry i na pilocie albo na pompie sobie sterujecie podnoszeniem, nie? Ale na przykład, żeby opuścić i bezpiecznie, żeby opuścić, to na przykład jeżeli dochodzi do całkowicie górnej pozycji, to ja osobiście zamykam ten zawór, wiecie, ten co tam z przodu na ciągniku, koło ciągnika zaraz jest, go sobie zamykam, przełączam w tej skrzynce tej tutaj
na opuszczanie i tylko tym zaworem sobie steruję, żeby płynnie to spadało, bo jeżeli wciśniecie ten guzik w dół, to on automatycznie, wiecie, będzie, kurde, szedł na łeb na szyję. Po prostu tyle mocy, ile będzie miał, to tyle będzie opadał. No, o ile przy pustym, no to nie jest aż taki problem, no to przy załadowanym, no to wierzcie mi, że to nie jest nic dobrego. To trzeba uważać, żeby tłok nie pierdolnął. A właśnie w ten sposób, co mówię, że ten zawór sobie tam przekręcacie z przodu i wtedy możecie stopniowo sobie, wiecie, otworzyć. Ale kurzy się. Jak daje czadu tu. To ktoś, kurde, złośliwie chyba wymyślił, żeby zrobić odpowietrznik zaraz przy tym. Zaraz przy podłączeniu węża, a tutaj trzeba stać, nie? Jeszcze pogoda marna, wszystko mokre, to po takim rozładunku to biały jak piekarz. No ja. Chodź ta, idziemy podnieść do góry całkowicie. Ja tego pilota ogólnie nie używam, bo nie lubię. Wolę, wiecie, tutaj sobie stanąć. O, cyk, jechana. No z tym kamieniem to jest tak, że... O, ale ładnie się zasunął. Z tym kamieniem to jest tak, że jak jest za dużo z tyłu, to po prostu będzie zatykało, będzie wolniej leciało. A tak, to myślę godzinka i mamy wysypane. To na bank ktoś złośliwie zrobił. To normalny człowiek by tego tak nie zamontował, nie w tym miejscu. Kurde. No i dobra, się podnosi. Kurwa, co tam się wysypało? Klucz spadł. I jeżeli chodzi o powietrze, to też ciepłe daje. To od razu na bieżąco sobie suszę tam w środku. I rękawice i tak dalej, to... O, i dochodzi do końca. Zaraz manometr podskoczy i wyłączymy. Na szczęście leje, ale nie wieje, o dziwo. Więc mamy jakiś pozytyw z tego wszystkiego. No, o i dobra, już pompa zaczęła mocniej chodzić. I dobra, i teraz tak. Tutaj rozłączam. Górne podejście. Cyk. Zawsze, jak ten zawór odbezpieczam, zawsze mam takie wrażenie, że... No dobra, nie będę wcale tego mówił. Tfu, żeby nie zapeszeć. O, wtedy sobie idę. Muszę wziąć niestety młotek, bo dość ciężko chodzi ten zawór. O, i go przestawiam. W taką pozycję. I teraz jak będę chciał... Czekajcie, odsunę się od kompresora. O, i teraz jak będę chciał opuścić, to sobie przestawiam ten tutaj dla odmiany na tą pozycję. O, i widzicie? Nie spada w dół. I sobie po prostu tym zaworem koło siodła będę regulował tempo spadania. Czyli można powiedzieć, że teraz mam wszystko przygotowane, żeby go opuścić. Jeszcze co do samego układu dźwigni, to sobie ustawiłem tak, że tego mam tak otwarte tak AB. Popych mam całkowicie otwarte, bo to ciężki produkt jest, wiecie, on jest, no to są takie dwie kubki tylko w silosie, a jest zajebiście ciężki. Dół mam całkowicie zamknięty i przepustnica na full. I tak, kurde, kurzy się. Ja to mam szczęście. Ostatni rozładunek w tym roku, bo to jeszcze w starym tym, przed Bożym Narodzeniem samym kręcę. Kurwa, no nie dojeżdżę, dojazd masakryczny. Pogoda tragiczna. To jeszcze jeszcze cały mokry i okurzony. No ja pierdzielę. Mam nadzieję, że jeszcze tylko pojechać, umyć to i odstawić na bazę i do domu. Nie wiem, czy będzie widać, ale buja. Troszkę musiałem go opuścić, bo niestety... Nie, na kamerze nie widać, ale kurde, kolibie nim w prawo, w lewo. To tak, no jeden tłoczek opuściłem, żeby się wyspało do końca, bo tu obok budynek jest. Więc jak ten, no to trochę osłania od tego wiatru. Kurde, na instalacji się zrobiła temperatura konkretna, 90 stopni. Normalnie ciepła woda leci z tego, kapie z tego węża. Godzina 15 minut. Jak słychać, pościuchnął, ale musiałem znowu dla odmiany go podnieść do góry,
bo nie chciał bo produktu mi tam trochę zostało z przodu według wagi i wyszło. I faktycznie jak podniosłem, to się zesunęło, ale teraz go wezmę znowu w dół, bo tak jakoś nie mam przekonania do tego wiatru, który tutaj jest dzisiaj, a tak wieje akurat no prosto w bok, no taka najgorsza opcja. No niby ten budynek zasłania, ale wiecie jak to jest, lepiej nie ryzykować. Końcówka produktu idzie. Fo, człowieku. A muszę trochę oklepać, bo... Dobra, weź trochę tu, trochę tu. Ja pierdolę, cały biały. Dobra, jeszcze raz. Dobra, wszystko, fajran. Widzimy się za chwilę, jak spakuję to badziewie i się otrzepię z tego pyłu. Porobione, poskładane. Powiem wam, cały czas nie mogę wyjść z podziwu usytuowania tej firmy. Weźcie, zobaczcie tą drogę, teraz jak jest widno. Pojedziemy, zobaczymy, jak mi naczepa poszła, tak potem już mi weszła w martwy punkt i tak do końca nie wiedziałem, a biorąc pod uwagę, że opony do połowy od błota były, to obstawiam, że trochę głęboko poszła. No ale dobra, czekajcie, bo tutaj skręcałem od tamtej mańki, nie? Od tamtej strony. No tu już dużo nie brakowało do rowu. Ale nie ma tragedii. Myślałem, że gorzej było. No dobra, moi drodzy, nic. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że po Sylwestrze wszyscy cali, zdrowi, paluchy wszystkie są na miejscu. I co? Przed nami kolejny rok, można powiedzieć, zapitalania i nagrywania i tak dalej, i tak dalej. Tak więc widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!